एक अच्छा डांस परफॉर्मेंस प्रस्तुत करने जा रहे हैं काजलगांव आंचलिक एप्सु द्वारा। जोरदार तालियां होना चाहिए यहाँ पे हाल प्ले। सागर आरो सोनाबथिं क'क्राझार आसामनि सानजा आरो सोनाबथिं जोबथि फारियाव थानाय जिल्लाफोरनि गेजेराव जोंनि फाइनाल गेलेनाय जोबोर समायना रमायना जागोन। बयखौबो लैहोर लैहोर फैनानै बाहागो लानो खावलायदों। খুব এটা সুন্দৰ মেচ আপোনালোকে দেখিবলৈ পাব খন্তেক পিছতে আমাৰ আজিৰ এই বাংগালুবাগ খেলপথাৰত। गासिबो देखायनांगौ र' कमिटिनि मासिगिरि बिथांखौ for the short speech please sir। टुर्नामेन्टखौ खुंफुंनो थाखाय सुबिदा होदों, बेनि थाखाय आं आसाम फुटबल एसोसिएशन बिथांमोन सामलायगिरि बिथांमोनखौ आङो साबायखर बावो आरो बे टुर्नामेन्टआव बाहागो लानाय मोनफ्रोमबो टीमफोरखौ आङो जोंनि सामलायग्रा आफादनि जानानै आइ आफा रायजो राजाखौ मदद होनायनि थाखाय आं साबायखर बावो। जोंनि बे बुब्लियावहाय बयबो बाहागो लानाय आइ आफा रायजो राजाफोरखौ फैबाय थानाय समावहाय जोंनि बे टुर्नामेन्टआव अरायसम मदद होगोन आं बेखौ मिजिंथिबाय आरो जोंनि मानगोनां जोहोलाव सोमब्ला बसुमतारिनि जिउमाया सोरगोआव आलो गोजोन थाबाय थायो बेनि थाखाय आं इसोरनि खाथियाव आरज गाबो। बयनिसिमबो दिनैनि बे हाबाफारियाव बरायनानै आंनि फंनैसो रावखौ आं बेयावनो फोजोबबाय। गोजोन्थों।
Jadi hai barat bul kuning kurale. Agak alogi dia.
Good ball. Good job. Ovarni twist video bulu hinan. Hey. Turn. Ball shot. Alay phale bol thai na de. Phale bol khele bal. Bal re mata. Phale khele amar digi na khele. Odige afi na kholi. Ijono. Diba. Đâu thường nó sẽ phơi sơ ra cái này thì đâu là là thấy nào rồi không tôi nói được đấy Tangan korma, usia tu korma ni. Boleh, boleh naik. Ini player ni. Hey, foul. मार kayak uneo ini pergi bagu gol chicken aja baji udah manusia agak lagi
Ê, nè Phong. Hey! Glêu. Vaya! Oi, koruzar bol kopidan gele. Oi jim biju. Awas dia maar dia bol dia. Amat saya guna. Tiba. Tapi saya tu. Oh, ni semua aku yang wrong. Ini aku tahu. Đây là bên là không đồng. Lalu, hey. Ini dia saya tahu. Ôi, cái này đã đi nhiều. Ini đâu đi kìa?
Đây, Bstry, Bstry. Kim đưa ra sai đâu. Ê. बहुत बड़ी सफलता यहाँ पे excellent goal by the Baarhoongkha. What an incredible goal here at the Bangalore Playground.
Baris lepas lah. Misal tu fall dah lah. Kau sini apa ini? Kalau kau sini baik, jadi boleh punya gila jeng sini ni pun mula. Cái này chắc mày Football. Team up. Saya kena lawan dia. Siapa itu? Siapa itu? Betul lah ibu kah? Lagi istimewa. Baik. Karena Assam siapa ni? Halainya. Pura jingji naik ni. Ini meni kau ni.
Lasai. Ini hor. Adele lalung. Jalan. Raden. Kira. Kira kemarin sih. Gila pulang baik. Ini di sini, tahu siapa? Kiki hoire bol mara manci. Ini buat kerabai, macam mana? Oh she. Long mare pire. Oh, mana ni buyau? Munbai. Kau lagi deh. Cek kailing ba? Cek kailing apa dah? Mende sudah cek tanduk. Betul. Cek di mana? Jangan lekor sini lah. Tak cuma ni lagi. Tak jangan sering. Tarlah. Mari. Mari. Sir lah betul. Mantar yang orang usung ya malah. Dog ini bar, dalam mungkin ini. Karena muôn đi rồi đấy. Chết thằng đấy là cái nào mà thằng đấy bố lòng này á khi là nó mang chứ Jadi saya kurang lebih orang tu. Mana pun tolong aku jaga. Hei, orang boleh jaga tu. Boleh lagi orang masih boleh. Tarik naya.
जोबखायो बेलाय बिदि जोबखायो प्लेयारखौ होनबा दहायनो Ini barang lah ya, Orang khatin sampai. Lalu bantu sa. क्या भाई बोली बोलिया बोलिया क्या भाई ले हाँ होना है हाँ क्या हो गया वो मत काम में होना नहीं तो जाना वाला तो जाना You do? What is? Santuram Basumatary
Thank you. Now, Navin Gayari, Honorary Secretary, Business District Sports Association, would like to felicitate with a Bodo traditional Aronai. Thank you. बे समाव मोन्नैबो हानजाया जोबोर नारा नाथा गेलेनानै से गलनि फारागाव आवगायगासिनो दङ।
Let us come back to the felicitation program. Now we have among us Mr. Jwhwlao Basumatary, MLA Sidley constituency. Bitanga sofaiनो हादों बिथांखौ गांसे आर'नाइजों आं बरायनो थाखाय खावलायहरबाय Mr. Jwhwlao Basumatary, MLA Sidley Biap. Please sir. Thank you. Again we have among us जोंनि गेजेराव सफैनो हादों President Chirang District All Bodo Students Union, Mr. Dilip Kumar Basumatary, would like to felicitate with a Bodo traditional aronai. Again we have Mr. Radian Narjari, General Secretary, Chirang District All Bodo Students Union, would like to felicitate with a Bodo traditional aronai. Thank you. Second number goal for the Baarhoongkha and one goal for the Haluating is so far on the scoreboard. Một thứ này đã, bạn thử là xin cái lệ. Ơi, không lên. Thấy mà ngồi được. Làm được. गुबुन सासे आलासि बिथां प्रेसिडेंट गरेस्वर टाउन क्लाब लोगोसे अर्गेनाइजर आसाम स्टेट वुमेन लीग 2023
बिथां धनन्जय बसुमतारीखौ गांसे आर'नाइजों बरायनो थाखाय खावलायहरबाय। Mr. Dhananjay Basumatary, the President of Goddess Language Organizer of Assam State Women League 2023, would like to felicitate with a Bodo traditional aronai. Thank you. We have one more guest among us, Mr. Fonin Boro, President, Business District UPPL Afadgiri. Thank you. Again, one more guest, Mr. Bipin Wari, President, Boro Somas, Chirang District, would like to felicitate with a aronai. Mr. Bipin Wari. ठीक है बोल दो ठीक है तेरे में नुकसान ना बोल दो ठीक है
Warga boy ngare uca. Ini apa lagi? Ini bol di sini. वो पूरा बॉल दी दिखी है
Sudah ucap, sudah ucap lagi dia sudah. Sudah बिथाङा फिन मोसाफैगोन बेखायनो मानगोनां रायजोफोरखौ जाहाथे रावबो फोथारखौ नागारलाङा बेखौ खावलायखानाय थाबाय।
फाइनल मैच के लिए बारहुंखा और हलुआटिंग, ये फाइनल का तरफा बहुत ही कठिन होता है। अगर इस मैच को जीतना है तो अपने आप को महंगा साबित करना पड़ेगा। आगे सफलता के लिए बहुत ही कड़ी से कड़ी मेहनत करना पड़ेगा। दोनों टीमों की खिलाड़ी बहुत ही अच्छा प्रदर्शन, बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ फॉर द 25 JSB फुटबॉल चैंपियनशिप। आसान सा मौका था यहाँ पे, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। यहाँ पे गोलकीपर द्वारा बॉल को आगे पकड़ लिया और फिर वापस मिड की तरफ। Very good pass to the jersey number 14, and now running jersey number 2 and the 11 behind the goal post. That's a narrow escape too. हो कोई गोल नहीं हुआ। ओह, मौका था लेकिन गवा दिया यहाँ पे। दोनों टीमें आगे बढ़ रहा है। अगर देखा जाए तो स्कोर बोर्ड में बारहुंखा द्वारा यह कर्नार जाबाय। जोबोर मोजां जोहरदोंमोन, नाथाय गल जानायनि फारसे सौहैनो हायाखिसै। बे समाव बला आउट जालांबाय, आउट ऑफ द ग्राउंड। सो बे समाव बारहुंखानि फारसेनिफ्राय बलखौ बे समाव बारहुंखानि फारसे बला आथिङाव दङ। नाजादों बिथाङा गल पोस्ट फारसे लांनो थाखाय, जोसननो थाखाय। जोबोर मोजां पास होनानै हरबाय जार्सी नम्बर 7 नो। ओहो हो, जार्सी नम्बर 7 आ जोसननो हायाखिसै। बे समाव फिन गलकीपारनि फारसे थांबाय बला। Again, बारहुंखानि आथिङाव। Good pass to the jersey number 12. Again passing to the 11. Again. Oh ho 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 ho. बहुत এটা সুন্দৰ মেচ আপোনালোকে দেখিবলৈ সক্ষম হৈছে এই বাংগালুবা খেলপথাৰত। ফাইনাল খেল হালুৱাটিং আৰু বাৰহুংখাৰ মাজত।
बारहुंखानि गेलेगिरिफोरा बारहुंखा बायदिनो मोजाङै गेलेगासिनो नोले खाइबो नोले गोल दो चाहा चान्स नै खाइबो न हेरा पाबि नोले खाइबो नोले गोल दिबो ए मयो खेला जोबोला गथ'फोरखौ माबा खालामनानै बेयाव मानसिफोर मोसाबावगोन नालाय मोननैसो मोसागोन नालाय रेडि खालामगौ माने ओहो मोजां जोदोंमोन नाथाय टाइम कर है तो मार को चांस पास ना पाए अला कर दिया आगे से फुट का दफा सारा टाइम कर और टाइम कर आगे हमारा मानुष ही बालक जीवन नहीं रह सर हम लोग बड़ा उधर झूले में गए चले तू One of the center figure from the Baarhoongkha is out of the ground. Jabai. जेबो नङा बारहुंखायाव always is बारहुंखा सा 10 जनजों गेलेब्लाबो बारहुंखा सा 11 जनजों गेलेब्लाबो बारहुंखा हार मुदे 10 yellow card. जेसेबांनो खेलाया जोबनाय फारसे फैदों एसेबांनो मुजिदों मानगोनां रायजोफोर जोबोद नारा नाथासिन जानो हमबाय खेलाया बेहतरीन यहाँ पे जितना समय की कमी हो रहा है यहाँ पे उतना ही मजेदार साबसिन गोथाव गेलेदों बिथांमोना
ทำดำด้วยนะ Hello Bangal Doba, gozang bay nama? Gozang akhai. Okay. Degal barai konse boy ba akhai khop na nahi ho. What an incredible win by Baarhoongkha against the Haluating 2-1.